Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin ang muak i ngei le maw. Tuni in ah bang thu hong gen nuam ka hiam cih leh, hih nunga kong video bawl SHPL thu maw. Hauh theihna hi. Hauh theihna le nasep veve ah zong, a nuam pawl ci ni maw. Tua tawh kisai, company vai tawh kisai bel i lungsim sungah bang om hiam cih leh, tam lua ih cianga kikhemna la tam ahih cianga mi tampi takin ah um zo lo mate. Mi tampi takin zong um zo lo in ah, ahi zongin ah hih pen SHPL pen a tawp dong na ngai lecin tua panin ah na up dan, nang i khentat dan le company dangte sangin ah a hoih zawkna, a hoih loh zawkna nang tel ding na hih manin ah tua panin ah kithuza in ah comment pan ahi zongin ah, nang i lungsim dandan hong gen lecin maw. Awle, a masa in ah, zatui hoih ziate ahi zongin, mainu hoih ziate ahi zongin tam lua maw, nam 300 val hi in ah tuate a banbanin i gen ding a. Tuni bel ahih leh hih company i a pai zia maw, pawlkhat, kei i theihna tan, kei zong ka lutna sawt nai lo. A hianga makaite khawng tawh zong kimu, bangci dia kiho thei ta maw. Kiho thei in ah hih SHPL i company i hoih mahmahna pen bang hiam cih leh, ballpen khat na lei leh, i gentehna in ballpen khat na lei leh nang khat pen 500 man ahih leh sum 500 pia in ah, a saiaten pen ballpen nih hong pia ding ahi ve maw. Tua ciangin ah tua pen i gentehna maw. Hi in ah tua dan mah banga, Pepsi zong na lei leh khat, na lei leh khat 500 ahih leh 500 nang pia ding in ah amau nih hong pia ding. Tua dan a, van khat peuhpeuh nek theih ahi a, nuh theih ahi zong na lei ciang khat man bekbek nang pia ding in ah, khat man na piak khit teh a saiaten nang pen nih tang pia ding. Tua pen company member na hihna i na hamphatna hi. Tua pen a cianin ah ci pak ni, tua i a gen suk pak hi ni maw. Tua ih cianga company dang pawlkhat ah pen bang om hiam cih leh, company i lut ding cianga 40,000 piak masak kul cihte ahi zong, 50,000 piak masak kul cihte ahi zong mate, sum piak masak ding tampi tak a gen om hi. Ahi zongin ah kei bang pen sum khawng tua dan a, sipuai zia zong tai lo lo ih cianga sum piaksa ding zong, haksa kisa, i nei phial zonga kikhem nai tam cih i lungsim a om veve maw. Tua ih tak cianga hih SHPL pen tua dan hi lo ahi ve. Hi in ah amau i van zong pen tu in ah hiah kilim zat lua. Amau hih na van lei khat peuhpeuh i tungah maw, a tazeih na en leu cin SHPL a kici tam peuhmah ding hi. Nang a member om lo na hih cianga, a company a lut lo na hih cianga, 500 man pen 500 lei, 200 man te 200 ma lei mate. Tua ahih man hi in ah, tu in zong nang zong na omna a zangzang khin ding hi teh. Ahi zongin ah ei sum ngahna a hoih khol lote dingin ah, sum ngahna a hoih khol lote dingin ah van khat lei a khat bileng ngah cih pen nakpi taka hoih. Tua ciangin ah a date out pi hinte cih zong pawlkhat in um thei. A date out cih bang hi peuhmah lo maw. A kibawl kum, tua ciangin ah a sih a tam bei hun ding zong et theih sitset den hi maw. Tua hi in ah, tua hi leh hih SHPL thu a gen suak ih tak cianga company dangte bel, pawlkhat ka theih om in ah, ka theih loh zong a tamzaw om ci ni maw. Tua hi in ah hih SHPL i hoih mahmahna in ah van khat i lei cianga van khat present ngah, nambat khat tua bekbek zong thupi maw. Tua bekbek zong a thupi hi pah kei muhna maw. Tua hi in ah ei budget kicing khol lote dia pen, tua pen nakpi taka thupi ci ni, amau van a neihte uh ahih nak leh cih khat maw. Tua ciangin ah company ah lut kul cih tawh kisai in ah, company ah i lut takteh member fee pen tua zah cih banga sum kidong ngekngek cih bang hi lo maw. Sum zong kidong lo, tua ciangin ah company, hih company tawh kisai in ah a makai pen a dawldawl a om in ah, ei ho theih dingin ah bel ahih leh, hih, Mizo gam pine maw, Mizo gam state sunga makaipi tawh kiho ding zong thu ol hi vet lo ahi na. Amah Mizo gam sunga zong amah a neuno company hi lo ciang a lian mahmah hi in ah. Tua cianga tua cih thadah in ah khua khat sunga makaipi nu ho ding zong amau manlah lua. Tua ciangin ah district makaipi nu zong manlah. Tua dana pine makai penpen donga ho ding pen a baih hi lo. Ahi zongin ah ken tua khempeuh na na lih lai in ah Zokhawthak ah, a makai a lut masa tu a lut zo a kum banga pai khinte tawh na na kimu ing in ah tuate in zong phat mahmah ci ni. Company dang tampi tak sanga a hoih zawkna mah na na om ci ni maw. Tua hi in ah tua dana kimu thei, va kiho thei, tua ciangin ah amaute i deihsakna tawh Aizawl ah Mizo gam pine, Mizo gam state maw, sunga a makaipi nu, numei hi in maw, makaipi pa a ci dih khong nong sak bal, numei a ci a makaipi nu, tua tawh zong, maitang kimu in ah kiho bel kiho nai lo in ah, a hiang, phone panin ah kithuza ung in ah kiho in nuam mahmah maw, na ut peuhpeuh na deih bangbang hong dong in, hong ci ngiat e. Tua hi in ah nakpi takin ah thupi uh ci ni. Ei bang leltak khawng in ah amah pine khat sunga makaipi khat pen i ho theih pen a lamdangpi khat hi in ah, Topan lampi hong honsak in ah tua ho thei, hih company pen koi pan a hong kipan a, gam bangzah tawh kipawl cihte khawng ken ka dot nop khempeuh dong. Tua ciangin ah, headquarter pi uh pen koi teng a om. Tua ciangin ah tua lo, koi tengteng ah zum om a office nei uh hiam cihte ahi zongin ah tua dan a dong gai maw. Tua ka dotna tungtawn in ah muang le hoihsa ka hih manin ah, kei i theihna le amau i hong genna tungtawn in ah tuni in ah a kihawm sawn ding hi a, bang hang hiam cih leh mi tampi takin maw, hih a metna pen ei mi sungah zong a zang khin om ding. A yang a amau pen metsa lua ahih ciang mi gen sawn vet lo ve. A yang a kei bel nong theih dan mah vua, sipuai zia tua dan a taitan guap kei ding hi lo ka hih ciang a, mipite ding a ka theih thu hoih ka sak a hawm sawn zia ve. In ah, ei mi sungah zong, khua tuamtuam ah van a na vaikhak om in amau pen, khat vaikhak in nih ta ngah in, 10 vaikhak in, 20 ngah in, 100 vaikhak in 200 ngah ahih ciang a tua pen amau letli zia na na zuak kik ciatciat ve maw. Na na zuak kik in ah pawlkhat in hong ho ve maw, kei kiangah hong ho in ah, tua dan tua dan hi ci in ah, tun Tahan khawng pan zong ho, zan nitak in ah nga khawng om in ah, tua lo Tedim pan zong om in ah, Laitui pan zong om in ah, tua lo mun tuamtuam pan Zogam sung pan zong ho, om in, tua ciangin ah Zogam sung ahi lo, hiah Delhi lam pek khawng, tua ciangin ah, mun tuamtuam pan ci mai ni maw, hong ho zong om. In ah kizoppih theih dan ding gelsak in hong ci zong om in ah, tua khempeuh pen ken, zan nitak bang ka thuk kik tangtang le na dang sem man nawn lo, comment bekbek a buai in, zan nai 11, 12 dong bang i, ei lampang pan a khat tungah i gensa pen khat tungah gen leuleu kul ahih ciang a vai tam lua e maw. Tua ahih ciang a hih teng panin ah no na na ngai ziau le cin a lunglutte dingin ah kong deihsak in ah, mipi khempeuh bel lut meimai ni zong ci keng in ah, zong a lut nuamte khak sawm keng in, ahi zongin ah i Zogam i manphatna ding, ahih kei Zogam sunga om mipite i hamphatna dingin ah, khua khat panin ah khat ta, ahih kei le nih ta peuhmah lut zo leng a hoih mahmah dingin ah ka lamen hi. Bang hang hiam cih leh tua khua khat panin ah khat ta maw nih ta a lutte in ah, hih teng panin ah van la dingin ah, Aizawl ah van la ding, Tonsim ahi zong, Zokhawthar ahi zong ah van i deih bangbang vaikhak dingin ah, i inn ah, i khua ciat ah i mipite ding a zuak kik ding, gentehna in thaza datsa cihte, sulhatza cihte, en bel a mettan sang om ding ahih ciang a thembang i ten ahi phial zong maw, thembang ten lel dingin ah, ahi hang a i mipite in tua zatui hoih a zat theih nading tua pen thupi. Bang hang hiam cih leh hih zatui pen tabau ah pan a piang vive pan a bawl uh ahih ciang a, Kawlgam lam a ten thei ni hen, Kawlgam lo ten pen tabau ah ci thei lo dingin ah, hih i lei lak pan khainah tung pan ci ni maw, khaigah, khainah, khaizung, singzung cih dan, tua dan pian vive pan a kibawl ahih ciang a hoih cih taka hoih maw. In ah mitzate khawng bang pen nakpi taka hoih in ah, khuamu mel lo, khuamu kitel lo lai zong a en thei nawn lote bang ne leh, mu thei lianlian ci in ah, a nete in ah tetti a khanna uh maw, tua video zong tampi tak om. Tua ciangin ah kalna te i nek ding cih khawng tampi tak om in ah, hi in ah bangbang ahi zongin ah i thu a lut kik ni in ah, company dangdangte sangin ah a thupitna lut man kul lo. Tua ciangin ah, na lut nop vua le ID kisam in ah, tua, van i lak nop le ID kisam ci zaw ni maw. Tua ID pen ken hong thohpih thei in ah, ken hong pia thei maw. Ken hong pia mai, hong pia ding in ah, no tua na ID number uh na min uh tawh van va la ding. Tua hi leh nih ta ngah ding maw. Tua ciangin ah tua i gengensa banah a van neih khempeuh nih ta vive kingah hi lo in ah, za ah 90 pen nih ta kingah in ah, 10 tang khawng pen, a chom lo om, gentehna in satpiang i cihte bang chom lo maw, a yang tawm man mahmah hi leuleu maw. In tua ahih ciang a inn sung vanzatte chom lo in ah, gentehna in sathau i cihte khawng zong chom tuan lo maw. A yang a tua lo a dang tampi tak pen, mainu ahi zongin van a neih nau ci ni, a vek khempeuh gen thei lo dihte maw. Nam tampi tak tua dangte pen a chom gai hi. Tua chom na ngah theihna dingin ah ID na neih kul. Tua ID pen koici neih ding, ken hong bawlsak ding na lunglut leh ci hi in ah, sum bei lo maw. Tua ciangin ah a metna a sungah lut le hang, a metna tua van khat i lei ciang khat chom bek na hi lo in ah, tua nang na ID tawh van lei in ah, tua vante tungah amau bel BV ci in ah, en i theihsiam ding in ah mat om ahi ve, mat nambat maw. Hih van khat na leina tungtawn ah hih in mat nga bang na nei. Tua ciang a hih van khat na leina tungtawn mat 200, mat 300 bang na nei. Pawlkhatte pen mat 1000 val bang om om maw. Tua hi in ah nang hih dan a na lei ngeingai tak ciang hih na mat pen kigawm toto in ah, zunga ten na ID tung pan a na nambat tawh na ciamteh in ah, kha khat a ni 14, ni 1 panin ni 14 sung in ah, na mat pen 1000 hong cin zawh leh, tua pen a hoih hi pah in ah, a tawm pen a 1000 maw. Tua ciang a mai kha ciang a 1000 cing zo kik ding, a mat nambat na van lei tungtawn pan a sum 1000 cih nai lo maw. Tua hi in ah, a thu a bel 2000, 3000 man khawng lei leng mat 1000 bel cing hamtang ding mate. Tua hi in ah, Tua i gen pen India sum vive maw. Tua cianga tua kha thum sung kizom a 1000 BV a ci uh ei telpak dina mat i cih. Tua mat pen mat 1000 i ngah zawh leh amau present hong pia ina company ina tua pen 1500, India sum 1500 pen nang bangci amau lungdam hong kohna dan hong suak ahih cianga hong piak uh nang pen a van a la ding maw, a sum tanga bel la lo ding ina a van a tua teng, tua teng, tua teng deih ngei hong khak vo ci ding a tua pen free ngiat a hong pia ding. Tua khat a chom khit bana hi lai maw. Tua ciangina India gam ahih kei leh India gam sungah Aadhaar card khong a nei khinte dia pen na nuai va mi tampi tak hong lut suk hen la, hileh tuate tungtawn panin zong nang kal sim, kha sima, kha sum amau hong pia ngiatngiat ding. Hih pen a sang ngiat om tam lo i cianga ci ni, kuaman um pha lo pen ina a hiang, hiah ka khuapihte uh ahi zong Zo khuathak lamate khawng ahi zong amau a sang ngiat. Tua ciangina present zong om ina nai nupa cihte pawl, tua ciangina TV, phone cih dan mete, tua ciang cycle, tua ciang motor, tua ciang inn lam nadinga sum piak cih khawng, tua ciangina gamdang Thai gam pai nuam, Malaysia pai khuan ngahna cih khawng maw, tua visa ci ni, tua khat ngah theihna om ina, tua pen vanleng tuan man khempeuh sik ina, tua khitakte a zat tawm ding India teng nih kim khawng pia ci a paisate i hong gen ngiat maw. Tua hi ina Mizo gam sungah mi hon khat tua dan a pai khin om. Tua dan level tun theih nading pen haksa lo, haksa lo ci uh hi maw. Ina kei in haksa lo ka cih ciang kei a pai khin tawh kibang ding ka hih ciang ka cihna. Kei bel pai nai lo, kei zong tun ka lutna kal khat khong bek pha pan ina, a ianga a thu bel a paizia pen kei muhtan le kei theih tawh kituak a bel kan ing maw, na na kan mahmah ing. Tua ahih cianga hoih mahmah hi cih muhna nei ka hih cianga tua hanga hih dana mel kidawk ngiat a thu hong gen hi ngei maw. Hi ina tua ahih tak cianga a company sungah i lut nak a le a khuanzi khat pen na na om toto ina, om tampi tak om hi, tua pen gen khit zaw hi ken cin i video khong sau ding ahih takteh. Khua khat pan ina khat ahih kei le nih, khat bek bel ahih le aman van 500 a lei khat pen 1000 in zuak kei mawk le lem lo i ciang nih bang pha le bel hoih maw. Nih bang pha ding ina amau pen a khua vok kikhak dingin amau a met themtuak ne ding ina na zuak ding. Mate, a thu a bel a zian in a zuak zong a khat met khin ahih cianga maw. Tua cianga a van gik lua, hua dana van lian lua nam hi lo ina, mainuh cih khong bang pen bel hi cia lawhkhai sunga khai ziau cih khong hi le pen a sua tampi tak a ta hi ta ina. Tua cia tua khat zuak le khat a met hi ta ahih cianga tampi tak zong met kul lo lel maw. Mipite i cidam nading, numeite i cidam nading, tua pen nakpi taka kisam. Tua ahih cianga lunglutna om vua le, Kawl pan, Tahan pan ahi zong, koikoi pan ahi zong ina Zogam sunga omte na hih vua le a mun dang bel kei din zong vaisa maw, vai khak theih dan om tuan taktak lo ahih cianga ina tu zingsang ang ho bang bel gamla lua ina tua dan liang bel lem kei maw. Ina Zogam sungah na u na nau na sanggam uh om le amau a min hong pia ding, a lut nop vua le kei hong ho le maw. Tuate ken ID thohpi ding ina, pia ding ina, tua tawh van vaikhaksak ding ahi zongin aman vaikhak thei pah maw, Zoom tawh amah direct a kizom pah ding, kei kisam nawn lo, Zoom ate tawh amau kiho ding ina tua tungtawna van kikhak ding, aman zuak kik ding, kei tawh bangmah kisai lo, amau sum kei kiang tung masa ding cih zong kul lo. Ahi hang a khat vei nai ciang, nih vei nai ciang ci a kei hong aku nop vua le kei hong aku ding ina, KPay pan ina a sum teng khak ding, tuate ken India sum na suah ding, ken GPay tawh na khaksak ding ci dan, tua pen ken sem thei ing maw, na sepsak thei ding hi ing. Ahi zong ina kong gensa mah banga mipite Zomite kong deihsak luat man ina met mahmah le a sipuazi a mi khempeuh bek i uk loh hang ina a ukte a dia ci a ngaihsutna nei ka hih manin hih dan ina na hoih hi vak ei cih tawh deihsakna tak tawh hong hawm sawn ka hi hi. Ina bangbang ahi zong ina van tawh kisai ina ut dandan a kila thei maw cih tawh kisai in company tampi tak pen hoih gai. A hoih lo company tam kei in cin. Ahi zong ina ei a ding ina i theih ding ina hih company a pa leng a van teng tung thei taktak mah ding hiam cih om ahi ve. Success cih dan khat tua company zong om ina. A ianga tua zong hoih lo tuan kenteh ahi zongin mi tampi takin hong dot kikkik, hong buai, a buai kikkik na uh ka zak dan ina a vante uh pen ei deih hunhun ang tung thei lo ina gamla lua ina, ci uh maw. A ni bang, a kal bang, a kha bang a khat veivei sawt thei ci ina a takpi hiam bel thei khangin. Tua dan ahih cianga mi tampi tak pen a lunglut lohna uh tua om maw. Tua ciang ina hih ei a leuleu ciang ina SHPL company tawh kisai ina tuni a van i vaikhak a om nak le a munah zing ciang tung dih hi pah maw. Tua ahih cianga amah a gam zai ta veve ahih cianga a lut tam ta ahih cianga mawtaw tawh bang cia honpi khat ang puakto pen ni khat ni nih khit ciang bei lianlian mawk ahih ciang tua pen amau zong tu laitak thasan mahmah laitak a bei zo lo dinga mate koih zihziah sawm uh hi ina, ahi hanga min hoihsa lua ahih ciang bel ziahziah ahih cianga bei ngiatngiat, bei ngiatngiat pian hi ina. A hiang bei i cih takteh i deih om lo den kei cih dan bel hi tuan lo maw. Ina tua i cianga ni 1 panin ni 14 kikal pen min van lei deuh ei cia tua kikal pen en zong i lut le i lei hamtang kul ding, tua pen a met i ngah theihna ding suak ai cianga cih khat hi na. Pa nuam pongpong, lunglut pongpong cih khawng i om a, tel nuam zaw lai ing cih khawng na om vua le hong ho vo maw. Ina hun ka neih tawh kizui ina comment bel ai le nga, ka et zualzual man hun deuh om maw. Tua i cianga kei Messenger panin a tuam vilvel ina a lunglut ten hong ho leu cin cih khat ngen nuam ing ei. Awle, tua teng i gen tawh zong pen kicing khin nai peuhmah ken cina, na tel lo, na tel nop uh kong gen khak loh zong tampi tak om lai ding ai ciangin mai-ah kimu to kik ni, comment na en ding ka hih manin et na sawm ding ei maw. Na lung hihmawhna deuh khawng a om zenzen le comment ah na na gel aw le aw. Bye bye.